Kechengsi kadokave labangso YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame nelihin pen adap kimi kardom nangpajir-iklo, kardom. Lapen pini nanglitum aphan laso video along nangkevanpi mate nangkethan ponji labangke Self Help Group atum Yoga Day along kosonsi registration dun nangji ma, laso process si ithe thini alam labangso video along nanglitum aphan nangthan pachini pon-ikpo. Jongsi nanglitum laso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen nanglitum subscribe iknon, lapen video sitame nanglitum share pon-iknon. Tangte non kosonsi Self Help Group atum la Yoga Day along registration nangji ma, laso process le lang ponlonang lapen chethan ponlonang. Tangte non Yoga Day along la Self Help Group atum registration nangji pu labangso process neli nanglitum aphan nangthan pachini pon-ikpo. Lapen kedamtang ahut sitame neli thengpi arong mate thengpi aklim ke-e labangso photo ka-upload lapen kosonsi registration nangji ma pu halaso sitame neli nanglitum aphan nangthan pachini pon-iklo. Lapen 2500 atangka kelongji aphan labangke nanglitum la government pen nangketoi an asai labangke Self Help Group atum keklemdun nangji labangke kenang-iksotlo. Jongsi klemdundedet pulo tangte la 2500 kelongji labangke longledet athek, lasi ko-an ma la government pen klem nangji pu asai labangke keklemdun nangji kenang-iksotlo. Lasi video chengche aphrang aphrang komane Self Help Group atum jongsi labangso video kelang abang do pulo tangte nanglitum comment box along tok pen than pachini-iknon, nanglitum Self Help Group atum labangke registration dun-etlo ma dunde ma, laso aputhak nanglitum labangso comment box along tok pen than pachini pon-iknon lapen rong amen sitame nanglitum tok-ikdetnon. Tangte non apor padamde pin pen chethan ponlonang. Nanglitum labangso video comment box along sitame link long tahaiji, kali pulo tangte neli nangpi-ikpo link abangke. Lapen halaso link along berlo pulo tangte nanglitum laso process abangke mobile pen le klem ta chok lapen tablet kalite nanglitum la laptop pen le klem ta klem melo, jongsi klemji pulo tangte. Sitame non malom ke mobile pensi keklem ke-ong, lasi mobile a-process abangsi neli nangthan-ikpo, athema neli non nanglitum aphan la nangpeklang sitame neli mena mobile along recording pensi nanglitum aphan nangpeklang pon-iklo. Lapen labangso website along vang te lason arjan nangcheklang-ikpo lapen nanglitum ladak pen chini ta melo Yoga Day mate yoga kopipi a-benefit mate kopipi ale si kelong ma, laso aputhak sitame nanglitum ladak pen details labangke lang pon melo. Sitame neli details alam abang nangthan thelo, yoga pen kopipi ale ma kelong longle lahai abangke. Lapen labangso a-website along vanglo pulote dak akehai Doctor Himanta Biswa Sarma photo sitame nanglitum dak thek pon long-ikji. Lapen lapu athak ingdoi pon bom, ingdoi pon bomlo pulo tangte kejutsi la Self Help Group kaprek kaprek area a Self Help Group atum yoga keklem tang a-photo ka-upload tang nanglitum ladak pen thek pon long-ikji. La nanglitum la screen along non lang pon-iknon lapen kaprek kaprek a-district along sitame lahai asai abangke klem pon-ik bomlo. Lasi non abangke registration a-process le chethan ponnang lapen puthot lapu athak doithu nangpo lapen nanglitum ladak theklongji, la hini option doji, isi abangke la register now lapen isi abangke search by SHG. Lasi nanglitum abangke la register now alongsi ber nangpo. La register now along la ake-et color along nanglitum la register now along bernon. Ladak ber-iklo pulo tangte puthot lason interface ta nangcheklang-ikpo lapen dak thek pon thu longji Yoga Day 2026, la-an details abang langdam nangnelo, video dingvar ta haiji. Lapen dak ketok puthot nanglitum thek thu longlang SHG member search, search by SHG code. Jongsi SHG self help group a-code do pulote code pen sitame nanglitum ripon-ik me. Kali pulote easy process lo labangke, la koson ma do laso ateng lo. Kechengsi nanglitum ladak pen district fill up pon-ik nangpo mate la district pu along bernon. Neli example aphan Karbi Anglong neli dak ber pon-iklo. Lapen dak loading ikpo, lapen puthot lapu la block pu ketok theklongji, la select block pu adim, la select block adim ber iknon. Lapen neli Langsomepi example aphanlo. Lapen puthot la GP mate VC, DC labangke nanglitum puthot dak select ponthu nangpo mate la select GP pu doji. Laso adim nanglitum ber nangpo lapen Howraghat, Langpher, Langhin, Koloso adim ma neli example aphan Phuloni berpon iklo. Phuloni berpon ikdetlo pulote la nanglitum GP mate VCDC labang nanglitum select nangpo, nanglitum area atenglo. Neli la example aphansi keberpon ikchetlo, lapen la select village pu doji, laso adim puthot berthu nangpo. Select village along rong amen dak pen ripon nangpo, nanglitum arong amen koson ma. Neli example aphan Kania Bey arong neli dak berpon ikdetpo. Kania Bey arong neli berpon iklo lapen puthot la kejutsi nanglitum laso adim along select SHG pu doji, laso adim berpon ik nangpo. Laso adim berpon ikdet pen aphi dak penang an SHG atum a number doji mate self help group amen lapen ID number lahai along doji, neli dak blur pipon ikkoklo. Neli example aphan la Monjir pu doji. Jongsi Monjir a self help group atum lang pulote nanglitum comment box along tok pen than puchini ko, neli dak Monjir pulo a self help group amen ta. Lapen la Monjir self help group atum aphan neli dak select pon iklo. Lapen dak members abangke loading ikpo. Lapen nanglitum dak theklongji, kadokave pen la Monjir, dei la Monjir abangke neli la blur pipon pedetlo, nanglitum dak lang iknon. Ladak kadokave pen 10 members an do, labangso self help group a members labangke, lapen ke bangphli labangke registration iklo, bangkep angbong pen bangphli labangke registration iklo. Lapen lapu abangke neli non blur abang pipon ikkoklo, dak amen bangkep amen dak do ikpo, lapen bangkep amen do iklo pulo tangte lapu abang amen lo dopo arvi anat, lapen lapu ar-e anat langlo pulo tangte nanglitum lason thekpon long ikpo. Jongsi registration sepin lang pulo tangte la blue color pensi do ikpo, register now pusi do ikpo. Lapen register complete lo pulo tangte nanglitum ladak theklongji, registered pu theklongji, labang successful lo, la green color pen do. Lapen dak yoga keklem a-oso a-photo do, aji so nanglitum theklongji, lason lo pulo tangte labangke successful lo. Lapen non si registration ji pulo tangte register now pu adim nanglitum dak ber nangpo. Register now along nanglitum ber iknon. Lapen lason pop up vang ikji. Are you sure you want to register for Yoga Sangam 2026? Nanglitum la okay pu doji. Okay adim ber ik nangpo. Okay adim ber iklo pulo tangte yoga session registration lapen dak amen nangcheklang ikpo, member information dak nangcheklang ik thaipo. Kopipi information ma pulo tangte ladak pen la member amen klang ikpo lapen SHG amen do ikpo, lapen ke village amen do ikpo, lapen dak GP, VDC, lapen block, district amen ta dak do ikji, lapen mobile number last four digit dak cheklang ikji. Sitame mobile number labangke puthot nanglitum ladak pen berdun thu nangpo. OTP lele, nanglitum OTP leji bo puke matha nangne, OTP lele. Lapen ke selfie a-photo already nanglitum kachituli tangdun nangji mate chiclick tangdun nangpo. Selfie a-photo, selfie a-photo si kenangji dak ke mistake dundedet si keme, komane ke yoga keklem a-photo upload dundet ta thek, sitame yoga photo abangke non upload dun nangne, mo yoga day arni nanglelo pulote halaso group pen yoga klemsi laso photo upload nangji. Halaso a-process tame neli nangthanpo, sitame non abangke just registration aphan chotlo. Lasi registration ji aphan nanglitum dak pen selfie a-photo abangke upload nangpo. Aka-upload ji aphan la camera arjan doji. Laso adim berlo pulote direct gallery along dam ikpo, gallery along koloso photo ma dak photo click iknon. Lapen ladak photo chevang ikpo, laso box along photo chevang ikpo. Photo vang ikdet pen aphi nanglitum la confirm registration pu doji. Laso adim berklek nangpo. Dak ber-etlo pulo tangte registration labangke successful po. Lapen puthot dak automatic logout thudetpo lapen kechengsi a-process ason nanglitum klemthu nangpo. Register now along ber nangpo lapen hadak pen nanglitum district amen, lapen block amen, village amen, lapen self help group amen, self help group amen det pen puthot dak group along bang ko-ansi doma halaso group a-list vangthupo lapen register telang pulote register now along ber nangpo, lason thakthak lo photo puthot upload nangpo, puthot la confirm registration pu adim ber nangpo, lason thakthak si anuttin aphan nanglitum klempi ik melo. Lasi Lapen aphrang a-process abang neli nanglitum aphan nangpeklang pon thekthedetpo, athema neli along photo ta ave lapen neli dak pen registration abangke non klem ponpedetpo. Lapen ke nanglitum jongsi komatne self help group atum registration si dolang pulo tangte neliphan nanghumri iknon, jongsi thekthe pulote neli nanglitum aphan angton aphan sitame neli registration nangklem pi ik lappo. Lasi pini a-video along abangke la-an le ington iknang, dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli pen kardom.